Ankafaliagna lalandava no anaovako mbola tsara korialy atsika jiaby zay magnaraka hely ty vidéo zay fampizarako aminareo ny kely mba fantatra ty ary koa mba ahafahantsika mikoragna ny raha mandalo an-tanàna amin'ny toe-dram-pirenena. Gaga zaho ary tegna lany fagna raha nagnaraka zegny ny valandresaka nataony monsieur le ministre ny serasera Gaskara Fensoa mahakasika hoe nampidirindreo tagnatin'ny conseil tao zegny du gouvernement ny koragna hoe illimitena ny regny vahiny zay midika ataontsika hoe mandeha hagnano action humanitaire io na action hafa hoe de façon volontaire à Madagascar satria regny olo regny matetiky magnano acte d'espionnage de vo amizay zegny ireo baka eo magnano mandeha jusqu'amin'ny hoe mandeha hitrandraka carré-pyrénétsika sy ny karazany sy ny namany. Bref, monsieur le ministre, izy koa zegny ny hitanareo priorité ny vahoaka zao de dissible anareo. Tegna le domaine de définition nareo mihitsy 0-10. Ary io x amin'ny domaine de définition koa fa 10 monsieur le ministre. Iry calcul na limite, calcul na dérivé, calcul na jusqu'amin'ny tracer les points essentiels regny de tracer courbe regny 10 daholo. Ny raha manahiragna vahoaka voazavetsika eo ampodindray mandeha azavaigna aminareo. Fa mbola ipodianako ila am'resaka hoe infiltration. Monsieur le ministre, ny firenena matanjaka bro tsy voniany rô no miespionner firenena kofa misy intérêt tadiavindreo. Tsy voniany zegny. Fa rango taloha fa ela be tagny efa nisy raha io. De managna moyen maro afandro magnano zegny. Surveillance satellitaire. Rô amin'ny satellite-ndreo agny afaka mizaha raha jiaby tiandreo zahavy. Raha tsy agname ohatra aminao za tamin'ny karakoa nataony américain traquer Ben Laden. Raiky zegny. Io tout ce qui est réseau de télécommunication io na ataontsika hoe téléphone par satellite regny na radio na réseau le classique hitantsika karaha ataon'iry ampiasain'ny opérateur-tsika jiaby regny azondreo tandrignesagna daholo io. Ary zay mahatonga zany volagna tamin'indray mandeha hoe ny am pays mandrosa ane volanko ny secteur ataontsika hoe stratégique io de tsy maintsy compagnie nationale magnano izy. Ny tanisa za tamizegny en France na ohatra la banque zo amin'ny resaka téléphonie Orange amin'ny resaka la défense sy ny namany. Nefa dikan'izay zegny ireo koa hitandregny à travers ny raha jiaby regny mbola azahoandreo information fo reo tsy mila mandefa olo zay na tanany magnano nino satria resaka cyber espionnage ordinateur réseau nareo jiaby amin'ny ministère one tsy endriky misy hoe made in Madagascar soit izy made in China soit izy US karaha ataony hoe regny équipement na réseau Cisco regny américain tompony regny hainao indra ampidirina agnatin'ny puce-ny zigny ao hainao indra nataona agnatin'ny mémoire zigny ao de façon passive izy mandefa information io amin'ny tany tokony andefasany izy sy ny namany. Donc zegny atsika zegny aza be redreda amin'ny raha karaha zegny fa ny raha atao amindray zegny hoe ino ary ny tegna le manahiragna ny vahoaka ampodiny matetika aminao le izy satria manko anao le porte-parole ny gouvernement. Raha nisy moment nareo nandeha niakatra télévision efa da nareo tamin'ny raha tsy diso za mikoragna hoe prime internet sy ny karazany de nagnambara taminao za hoe andao anao mandeha Diego de anao koa fa avarasara ry zegny olo hitanao devant eo cahier izy agnontania hoe ino raha manahiragna anao zao eto amin'ny fiaignana anao andavanandro de nipodiny valiko taminao hoe Jirama de vo resaka pouvoir d'achat. Io pouvoir d'achat io zegny tokotro io no devoir de la maison ny i ministre tsarakaraiky. Anao ministère aty ino zegny plan d'action anao ahafahanao magnamia pouvoir d'achat ny vahoaka malagasy ty. Ohatra zao commerce atsiarignesagna feo ane anareo hoe ho avy zao ny asary vidim-bary vidin-draha anongy kanefa iregny olo mpagnafitra vary mpagnafitra regny PPN regny ny entagna nafarindreo ne monsieur le ministre tsy am'izao période nasara zao reo nagnafitra izy fa efa nafarindreo tamin'ny maintany tagny reo fa nagnafitra igny raha igny de mistockendreo raha io de io ataondreo fo excuse hoe noho ny lalagna tapaka andra ratsy ampaningandreo zegny automatique
zany le fampaningana prix zegny tsisy le raison économique d'être satria io raha nividindreo tamin'ny Andrasara zegny mbola raha jiaby mbola ataontsika nilamigny na ino tsisy problème tsisy hoe problème na transport fa le raha avy Sara systématiquement mpaningandreo prix-ndreo moa ve ny ministère ny commerce sy ny karazany mba nagnano descente amin'ny isaka faritra amin'ny hoe azova aby opérateur mpagnafatra raha eto firy stocknareo ohatriny prix nagnafaranareo raha io tamin'ny andranareo nagnafatra izy firy marge tadiavinareo donc zay mandritra n'ity période ataontsika hoe Andrasara ty dia anareo juste magnano prix coûtant fo ho limité ny fanjakana le prix na kilona raha karaha ty farine siramamy sy ny namany tokony zegny monsieur le ministre asaloanareo agnatin'ny gouvernement ao aloha nandeha andiniky hoe olo espion zegny ho an'ny ministère ny ino izy ty commerce ohatra zegny olo marary monsieur le ministre mandeha l'hôpitaly mahavoan'ny ino fièvre nino sy ny karazany regny ataontsika tsotra fo miala boko hogno fo raha mikoragna amin'ny pharmacie million aody nagnino ma ministre ny santé fa efatsika zao avy agnatin'ny période ny Andrasara dikan'izay retraité aby ny valagna aretigny mety misy anao samy managna doctorat fa tsy mitovy doctoranao en médecine dikan'izay tsy zany de mpianatra anao hoe ino aby ma valagna aretigny mety ho isa pendant période na maligny sy ny période fahavaratra io hainao tsara raha zay nianarinao raha zay en plus resaka hoe santé publique na ino tsy mifagnaraka amregny officine regny mpagnafatra fanafody sy ny karazany regny hoe bon retaody reto zala mandritra n'ity période ty à prix coûtant efa tsy niany zany volagna terme prix coûtant zay ty tsy angalatsika bénéfice ty fôtony agnapiatsika ny vahoaka fa le aretigny sasa ndraiky igny raha be sy namany iny tsy magnino ohatra fa hitany fiainam-bahoaka edy zegny ny olo tsy miasa monsieur le ministre karakory ataontsika mirelancer la production locale taloha misy ataontsika hoe une partie ny armée amin'ny resaka fambolena tsy haiko zao na mbola misy am'izao na fa tsisy nagnino tsy recrutegna restructuregna ndraiky igny raha igny zany hoe recrutegna ny jeune le tsy anasa de encadrement militaire io karaha tamin'ny andro taloha de dotétsika magnafatra matériel amin'ny fambolena sy fiompiana alefa mandeha mamboly de isaka faritra misy karaha zay misy détachement zay de le production locale ao zay satria moazo andra mahalegny atsika zao magnano izy fa lerany ataontsika maintany avy ary aminay mba lerany vokaritsika igny no hoanitsika ao ilimitegna le fagnafarana sy spéculation ataon'olo mpagnararotra donc zay nagnino tsy zegny exercice zegny koa ataon'le rabe afa magnamezagna pouvoir d'achat zegny fo hoe amin'ny ministre ny économie marigny hoe agnatin'ny loi de finance zao ampiakarigny ny ino izy ty karaha mampiasa mpanjakana oui mais mécaniquement ne izy koa misy ny fampiakarana karama izy koa tsisy mesure migarantira mitana inflation io automatique ne manonga raha io vidim-piainana koa miakatra agnatin'izegny donc zay misy nilo forana atao kanefa maro zegny le raha azo atao iedegna ny vahoaka maro amin'ny vahoaka atsika mindram-bola amin'ireny microcrédit regny nagnino raha ohatra tsy négocier karaha nataonareo amin'ny internet igny mba haiko hoe misy impact aminay agny hoe amin'ireny microcrédit regny le taux appliquendreo amin'ny microcrédit koa zala olo fa maty jaly sahirana olo fa tsy managna amin'ny accès amin'ny banque classique mbola igny koa kindenao amin'le taux maventy zany izy anao zegny tsy hoe andeha naboaka olona amin'ny fijalena misy fa kiny mandetika izy mandeha agny amin'ny 15% agny le taux d'intérêt lendro zala aminany mivoara me mety plus zegny 20 de karaha zay tsy agnavotro le olo baka anao koa mba magnavotro izy ataontsika mba 5 faraparatsiny ataovanareo anao zao zegny mindrina vola dasa 10 000 raha ohatra ka 20% taux d'intérêt ohatriny zegny ampodinao am'le banque zegny na am'le microcrédit regny azo encadrena regny monsieur le ministre de l'économie nagnino tsy zegny devoir de la maison anao zegny fa hoe agnatin'ny conseil des ministres mbola resaka espionnage sy ny karazany ka hito amaragna koa izy oui atsika aza diso cible zalahy aza diso cible atsika za tsy mivolagna anareo tsy magnano fa le force laninareo zegny laninareo amin'ny raha izy koa aminay avaratra any zegny revo agnabony katy zegny za tsy mpihinagna katy fa raha remarqueko ro angiaby koa fa mihinagna katy déjà les conditions inanandreo katy
Rosine tranquille, misy la musique io na reggae na io na misy hirahirana koroany maziny tsy haiko, misy garbatine rehetry, misy diditenanany, io ro mitsongo raha io de za fa andanian'olo presque lera araiky mitsongo raha io, ro miota raha io amin'izay anao koa mitandreny koragnandro angiabo io volanko aminao zegny, ndre ro ngia ingénieur NASA ao jiaby resy, io mikoragna raha planète agny fo, planète Mars nino nataonao manao zagi ndre raha korandre agnabo mare revo zay karaha zegny raha ataonareo zio reva agnabo magnenjiko olo ary magnino ty fa io tsy mampitsemboka le lakozia, io tsy mampitsemboka zegny le agnaty bilagnin'olo agny satria décible anareo. Zava zao ty amin'ny solution namezanareo amin'ny université nantsirana ho an'ny mpianatra ny mampalahelo zala. Ary io mahatonga zay mivolagna hoe mba fa tsy rariny kosa raha ataontsika ty. Satria ny problème tsika maventy tsika samby gasy zegny amaragnako izy de hoe le tsy fifagnajagna entre atsika. Tsy fagnamezagna asigny, tsy fagnamezagna sima, tsy fagnamezagna aja zegny atsika samby atsika. Nagnankôry moa université n'Antananarivo ireo tabotovorona sy ny namany même problème. Solution proposée nareo tragno mora agnapidirina rô. Bravo, c'est bien. Satria mety misy zanakanay koa mianatra agny. Misy zanaka boka amin'ny faritra koa mianatra votovorona. Nagnino koa ninay tragno tsy akabonay déjà amin'ny tsy fandraisagna andraikitra, amin'ny tsy fagnanaovagna raha sadasada na vino atsika tsy tafiaro tragno inay. Zay kiniky le origine, tragno inay. Moi, avec la question qui devrait être posée, il tragno mety na azo atao ny éviter tragno inay, il fa faire hafa igny. Fa tragno inay. Ino nataonareo nagnamianareo ino regny tante regny miragna andre en Afghanistan, en Palestine amin'ny la guerre ndraiky ro Israël sy ny namany regny, ndrenao zegny tafandinika aza la itira magneva zay. Nefa ro zanakanay ambony tologno karaha ataontsika jiaby ny tologno ary nisy naty taminay atao. Olo boka Diego, olo ataontsika hoe mety malala fomba rô. Fa ny tegna izy koa zegny taminao nareo nan'olotro zo. Izy koa tegna tiandreo raha tegna tianareo regny raha nambarandreo andesinareo agny boribory koranareo io. Olo agny miavogno, olo agny misy toetry. Nampagnino ma zegny? Maro olo fa nagnamia solution ne hoe karaha ataon'ny Zoko be Griva zao nivolagna anomaly bon feno la caserne re alamina la caserne amboara misy bus nampidirin'ny rajoelina igny hanifasagny bus io mitatry sy ny namany maro zay fa ny tegna mora alohalohany zegny ane misy amphi lettre ao fac lettre io misy amphi maventy rô na ino akeny mpiamphi ny fac lettre io natao dortoir mba hipitrandreo satria ne le tsy haiko tavela Diego agny zao io ne tsy haiko andeha agnano soutenance ny camarozany de vao mamitamita ny programme tsy tatrany sasany donc zegny azony amphilettre raha ohatra ka misy ilandreo amphindreo monsieur partager mutualiser ndraiky amphiny polytechnique amphiny PC raha zao atao au lieu de hoe mahita rô tsy haiko regny masonay irité mahita raha karaha io fa tsy mendriky zanakanay tsy mendriky tanànanay tsy mendriky tanoranay raha karaha io agnanaovagna azafady aminareo zegny ifonagna aminareo zay nagnamia eritreritry nagnano solution boriboriko ny raha karaha io azafady tompoko tsy izy io atsika mila mifagnaja atsika mila mifampitandregny ary io ny takianay mitaky zay ny ataoko hoe état régional mba andehananay amin'ny état fédéral takinay io na karakory na hovongono na tsy hovongono zay andehany fotony tsy mendriky tanànanay hoe ro zanakanay rô apetraka amin'ny raha karaha io raha ohatra ka io ny solution hitan'ny fanjakana farafaharatsiny napetraka agnatina amfioro na misy tragno aménagegna na l'école io aménagegna keny satria provisoire le izy fa atsika oka ifagnaja zala mbola verimberiko matetiky zay mifagnaja atsika samy malagasy akendriky mifahaiza mifampitandregna atsika samy malagasy io amindray zegny olo voagnajatsika fa karaha ohatra karaha io raha nde ataotsika tsy ilany tsy rabe tanànatsika io lefa io tandrazagna oimbony azovy zao olo agneky tsy haikindreo nde petraka agnatin'ny raha karaha io tsy tanàna miady tsy tanàna hoe misy zegny hoe misy cyclone tsy tanàna hoe misy épidémie sy namany tsy mendriky zay io tompoko zay aza humiliegna zay mety tsy tianareo tsy magnino zay koa tsy tiagna fa zay aza humiliegna zay fa zay mba mety mba misy boriboriko na potipotiky ny jery potipotiky ny asigny ma zay fa raha karaha io tsy izy la ke le olo nagnamia solution io amin'ny fitondragna io de volagna izy raha anany andesiny
dia io en fine lettre io fo amboara ataovy dortoir zo idokoandreo tsikabosa dans sécurité reo amizay mandra-paviany hoe vitany universitaire aty de mizaha solution maratra. Ok, mankasitraka mankateligna atsika jiaby, bon week-end atsika dia amin'ny magnaraka koa magnano misimisy. Velominy madinidinika, velominy.